26 আসলামবাড়ি কনস্টিটুয়েন্সির বেহালাবাড়ি ভিসির 1 নং ওয়ার্ডের বাসিন্দা শ্রী ভূপেন্দ্র দেববর্মা দীর্ঘদিন ধরে চরম দারিদ্র্যের মধ্যে জীবনযাপন করে আসছেন। জীবিকা নির্বাহের জন্য তিনি প্রতিদিন মাছ ধরে বাজারে বিক্রি করে সংসার চালাতেন। কিছুদিন আগে মাছ ধরতে যাওয়ার সময় একটি দুর্ঘটনায় তার চোখে গুরুতর আঘাত লাগে। এরপর থেকে তিনি দীর্ঘদিন শয্যাশায়ী হয়ে পড়েন এবং বর্তমানে তার চোখের অবস্থা অত্যন্ত সংকটজনক। যথাযথ চিকিৎসার অভাবে তিনি দৃষ্টিশক্তি হারানোর ঝুঁকির মধ্যে রয়েছেন। এই মানবিক পরিস্থিতির কথা জানতে পেরে এলাকার বিভিন্ন সমাজসেবী ও রাজনৈতিক ব্যক্তিবর্গ তার বাড়িতে গিয়ে খোঁজ খবর নেন এবং প্রয়োজনীয় সহযোগিতার আশ্বাস প্রদান করেন। এ সময় উপস্থিত ছিলেন খোয়াই জেলার ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট মাননীয় শ্রী তপন দেববর্মা, ব্লক প্রেসিডেন্ট মাননীয় শ্রী সুবল সিং দেববর্মা, সফল চেয়ারম্যান মাননীয় শ্রী ফুটবল দেববর্মা, রিজিওনাল প্রেসিডেন্ট মাননীয় শ্রী দেববর্মা, বেহালাবাড়ি ভিসির চেয়ারম্যান সহ দলের অন্যান্য সদস্যবৃন্দ। উপস্থিত নেতৃবৃন্দ ভূপেন্দ্র দেববর্মার শারীরিক অবস্থার খোঁজ খবর নেন এবং তার উন্নত চিকিৎসার জন্য সম্ভাব্য সব ধরনের সহযোগিতা ও পরামর্শ প্রদান করেন। পাশাপাশি সমাজের বিত্তবান ও মানবিক ব্যক্তিদেরও তার চিকিৎসার জন্য এগিয়ে আসার আহ্বান জানান। Borok 28 tarik appointment riwo do, o chamber o tongnai. Hwnkhe doctor number bo tongnai, miya doctor no phone khaikha, duibar phone khaikha. Mane kisi, mane kunu jaga sogwi jani se hamya. Hwnkhe tini kaisa phone khaina ta. 10ta tongo, khe tini 10ta tongo. Agi khe no nang passport rok nangya. Taka nang hwnla. Belai khe hambai, chwng tini haino hai chini 26 Asrambari Bidhan Sabha ni bising klaijak chini Goromibari, kaisa Behelabari VC ni under o chini khoroksa Tipra Mothani warrior tangkrak chini Phayung Bhupendra. Thanai kisu talsani bisingo bini sori sakchaya wngkha, kaisa accident wngmani bisingtwi. Hwnkhe bono bini mokol kaisa belai jwngjalo klaijak mokol. Hwnkhe aboni treatment ni bagwi chwng jotono pal baksa jani je chuktwi khai chwng chubalaikha tini. Hwnkhe bo bwskango kaham treatment ni bagwi thanani bagwi bo tiyar wngjak. Hwnkhe chwng Ishwarni thani bo deyo jahate bini sori rok chawi phaithun. Tei chwng bai o jaga panda o phai manjak phaikha chini 26 Asrambari ni je block ni vice president chini takhuk okra Da Subol Singh, chwng bai tongo Khowai political district ni working president chini takhuk okra Da Trithit, tei chwng bai tongo Behelabari VC ni chairman chini Lila Debbarma, tei chwng bai tongo Pochim Lokhisora DC village ni chini chairman Sitesh, tei chwng bai tongo chini Basibari sub zonal ni vice chairman, tei chini regional ni president chini vice president chini takhuk okra Da Pritish, tei joto Da Tomsong, joto pal baksa jaga chwng tini pal khe bini nukhungo naitwi kisisa chini jek chuktwi bono chwng chubai rohorkha. Abono chini paithak haino hai chini bubagrano hambai mario, bini bisingtwino o je kha bwchamani kaisa borokni bisingo kaisa tei kaisano chubanani o kha bwchamung bini bisingtwi chwng encourage mankha. Hwnkhe aboni bagwino chwng bini sori naijak thani chwng Ishwarni thani chwng joto pal baksa sori nai, diyainai, jahate bini sori sak kaham kaham kwrwng khe phaisok paithun, aboni chini kaisa koimung. Hambai.